Tsaka ta mina. Va. Ku na swin'wana ni swi solaka la mutini la. Se mi sola yini ka tata wa Danisa? Hi lava ku ta vula a wu se vona nchumu hi Danisa. Swo fana na yini? A ni voni nchumu mina. Swo fana na yini? Ku sukela sweswi ndzi ta kombela leswaku u n'wi xiyaxiya u ta ni byela leswaku a wu voni nchumu na. Hey, na swi twa ku ni fanele ni xi. Mhani tongisa n'wana mhani. A kale mi ti dlayadlaya ka. Loko mati ma halakini ma halakini ka mhani tongisa. Ni ta ku yini mhani la n'wi so vusiwana byi na xilandzu. Vana va mina ni ta se ni va kurisa ku yini na mani? Hi yihi nakona? Yo. Mhani tongisa. A hi ku hela ka misava. Ha mi amukela eka tiko ra vafelakazi. Tiko ra vafelakazi i tiko ra kahle swinene. Ntsena loko n'wina mi hanya kahle. Loko mi nga lavi kusuka xindzhuti xa n'wina, hambanani na mindyangu ya vanhu. Mi tikumela n'wanuna loyi na yena a nga feriwa hi nsati. Mi ganga yena. Loko mo ganga n'wanuna loyi na yena a nga fela hi nsati, mi ta mi gange n'wanuna wa kahle ngopfu. Na mi twa mhani la n'wisa. Mara na ha ta na ha ta laviwa mina kumbe tikuma ndzi ri na n'wanuna ke? Mani vona mina mhani tongisa. Mani vona. Mina n'wana mhani ni ti gangele ri Ben 10. Hi rona mina ni ti hanyelaka na rona ri Ben 10 ra mina. Langutile ba bukuta. Awu, i xihungasi na? Hayi, yena xihungasi baba. Ku hale kaya manaveta va hundzi va ndlela. I ntiyiso ba bukuta. Hi losile thicara wa vana va hina. Hayi, nkomu. Nkomu mutswari wa mina. Byi kwihi vutomi? Hayi, pfukini ba. Ina. Pfukile ba bukuta, hi nga pfuxelanga n'wini. Hayi, hosi ya hi hlayisile. Ha khensa. Hi loko na yini ngo vona ku endzeriwa? Hayi, kasi mi nga kali mi chava ba. Vhakele n'wina kwala mutini. Thicara xihungasi hi swi twini ku mi pfukini, mo hi minizela ku mi ta sa mi bula ta xinuna mi nga ha. Hayi, mhani mi nga ze mi chava, mi humela handle. Hi ku leti ni nga ta hi tona na n'wina ta mi khumba mhani la. Hi, se hambi hi loko na yini. Tshama hansi nkata mina hi twa leswi thicara xihungasi a taku na swona. A bukuta loko mi ni vona ni ta la kaya hi timhaka ta n'wana. Ina. Danisa. Danisa hi n'wi nyika mintirho ya xikolo. A nge le ku endleni minkarhi yo tala. A nga endli mintirho ya xikolo n'wana luya. So hi ku chava leswi leswaku loko a nga endli mintirho ya xikolo loko lembe ri ya hela swi ta tlhela swi jika swi vuya ka hina mo ku mathicara ya ferise n'wana wa hina. Kavula loko mathicara vana va feyila hi vona hi va rhwexaka nandzu. Se ka thicara xihungasi ku n'wi ba kunene loko u n'wana a nga tirhi mintirho ya xikolo, a mi n'wi bi kunene? Mhani, mathicara a ma ha ri na ntirho wa ku ba n'wana sweswi, vana a va ha biwi sweswi. Hoy, mina lowu ka mina n'wana na mi nyiketa ni ri banana. A ku na lomu nga ta ya kona, banana. Mhani, ku n'wi ba siku rin'we hi loko siku rero ntirho wu herile n'wana wa xikolo eka nkarhi lowu hi nga ka wona lowu. Phela se ku onhaka ka. I ku onhaka phela. Thicara xihungasi mi thicara namuntlha hikokwalaho ka nkhale. A va mi tshinya na n'wina lava a va mi vitana vana mi va vitana mathicara loko ma ha dyondza xikolo ku fikela loko namuntlha mi va mi hlonipheki mi ku ta. A mi fangi n'wi yalowa. Se na yena vumundzuku bya yena byi le kwini loko a karhi a ku ta a nga kumi nkhavi wo n'wi tshinya? Hayi, kasi mhani, leswi a ni te hi swona la. A ku ri ku ta lemukisa leswaku n'wana loyi kumbe na n'wina mi nga hi pfuna hi swin'wana mi swi vonaka eka yena. Kumbe mi nga hi pfuna hi tindlela tin'wani hi ndlela yo kota ya liya. Kunene hi ku twile wena wa ka xihungasi. Hi ta sala hi vulavula na yena hi vona leswaku hi nga pfunana njhani eku hlohlotela n'wana loyi leswaku a tirha mintirho ya xikolo. Ni khensile ba bukuta ra ha perile. Hi khensile, hi to famba kahle tindlela ti mi basela. Ahee. Mama namuntlha a nga tsakangi kahle nyana vana xikolweni. Eish munghana, kota namuntlha ni kwatile leswi thichara Xihungasi na va ku va rhuketela. Wa nga ku i kwatile namuntlha kasi swi ho yini? Eish munghana, ni kwatisa xin'wana. Thichara Xihungasi a va teka ya va ta hembela mhani na papa. Va hemba va ku yini? Va ku mina ni endli mintirho ya xikolo. Wa tiva ni la ku va rhuketela munghana. Ta ni tiva kahle thichara Xihungasi. Ta ku tiva kahle hi yini? Ni lava ku va rhuketela, wa yi va ta hembela mhani na papa. A ni endli mina mintirho ya xikolo. Mara before i kwata, swi na rhangi cheke kumbe a wa ku hembeni. Hey, mhani lan'wisi n'wina mhani. Ehe mhani. Hey. Ndza mi vitaniwa swo ngwangwa ndzi nga ti lehela. A na masiku ya ku hluvula ya fikini kwala mutini. Tsena ka ndzi huma ka munhu wa mina. Ku swekula ku hluvuriwa i fanele a gangela kaya. Loko a gangela kaya ku swi ta kota ku a hlayisa vana lava mutini lowuwani swi famba kahle cuma xa n'wananga xi nga lovi. Hi ku loko o famba a ganga lomuya handle lomuya va ta dya mali ya n'wananga va heta va ku yi bi. Vana lava le xikolweni va nga yi ene va ha ri vantsanana phela. N'wina mahungu lama ni mi rhwexaka wona ya ku mi n'wi byela ku fana ganga hlengani. Mhani ngoma Vavaza, ni nkhense ngopfu. Ana wo va ndzhwalo wa nomu. Mhaka leyi mi ni rhumaka yona mhaka yo kahle ngopfu yo saseka. Ana yi na xitalo mhani ngoma Vavaza. Avali. A yi na xitalo n'wingi wa n'wina ma n'wi rhandza ka. I ta n'wa n'wi lavi cuma xa n'wananga n'wana mhani xi lova himpela, xi lova cuma xa n'wananga. Wu nga ndzhwalo wa nomu ndani ya n'wi fikisela. A futhi mina ku navela lokunene vo tala vingi vo tala a va endli leswi. A ve. Majamalume na vona. Hey. Va kona. A ta fanele na n'wananga. Leswi nga wena i ngete nkhinyana yena a ku a tshukanyana. Va nga ta swi rivala vanhu. Reza kokwana swona va kansa va vulavula na tiva na. Ku nge hluphi a ku na lexi nga ta za xi hlupha ni kona. Famba mu byeriwa mali ya n'wananga swi sukela kwihi? A famba a xaveriwa timovha hinkwako ku lova akeriwa tiyindlu. Hayi, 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 hayi. A bya bala. Ye, wa mhanda yena va vandzekela wena. Swi nkoka na lona. Na ku xitshama Ni mi twini. Se wena mhaka ya kona hi yaleyo. Xihundla xa mina wena, wowe! A byeli munhu. A hlayisana, a ndzi n'wi lava za fambela kule ni. Na vana lava va ta kula va tiva ku hi wena. A ni mi twini. Na lava beburiwaka va tiva ku hi swi i femeni, very femeni. Dyondzo. Mani. Dyondzo n'wananga. Ma. Ku humelela yini? A ni tivi nchumu. Ku na papila leri, papila leri ra le xikolweni leri a va ri va hi lava le xikolweni. I lo ndla ni xikolweni wena? A na mina no hlamala ni vo va nyiketa papila, ni tiva ni nga ndlangi nchumu. I n'wana wa mina Dyondzo? Na ma swi tiva. I vulavula ntiyiso leswi vulavulaka? Mani, a ni ma swi tiva mina ni tshama ni ri munhu wa kahle, ni tshama Ni nyuma le xikolweni leri. Ni tshame ni mi pungelela rini, ni nga mi khomisi tingana. Na ku tshembisa n'wananga loko ko va ku ri na leswi i nga swi endla xikolweni. Wa ri vona rihunyi leri? Na ri vona, Na ku ma. bukusela ro. A ni kaneti, mara mina ni tiva ni nga ndlangi nchumu, hi ta fika hi swi twa kwale ku va mi lavela yini. Hi swona. Loko ku ri ku i ni tshembisa ka hundla. Mara loko i lo endla swin'wana, rhuketela mathicara kumbe i dzaha mafole exikolweni. Oh, A ni na n'wana wa Mustang, dodi mina. Swo yini, mhani, ma swi tiva ni nga pfuki ni mi ndlelini swo fana sweswo mina. Ni ta twa hi swona. Na vito ni dyondzo Ene na i yi- fika i vulavula swo tlhamutlhamu le xikolweni. Na vito ni dyondzo, ma swi tiva ni langutele, mi langutele ku vona dyondzo yi huma eka Ni tiva sweswo madyondzo ya mina. A ni ta hlamala. A no hleketa ku Avuxeni mhani Lan'wisa. Ahee, ma. Mi ta mi ri njhani? Hi pfukile mhani Ntombiso. Loko hi pfuke swi hi pfukisaka swona, swa ka swa gogonya gogonya, hi famba na swona, ta ku yingi za hi kota ku ta fika kwala. Hi to hi pfukile. Hey, mhani Ntombiso. Ni zamile vana ni fika mpundzu lowu. Ni lo rhumiwa n'wana mhani. Ni lo rhumiwa no vhena, ha, xi swo rhumiwa a swi zi swi lava wa ha tshama tshama, a ni ku ni nga suka ni tselekanyana diromu. Ni ta vandzeka swibyalwa swa mina no hayi ku na rhangi ku ta kwala. Ni rhume hi mani? Ni ku Ni rhume hi chavisa. n'wingi wa n'wina. Ni rhume hi n'wingi wa n'wina n'wana mhani. A ni ma swi tiva ku sweswi mi langutane na mhaka ya ku hluvula. Ku na mintirho wukulu wa ku hluvula. Se a ku hluvula lokuya. Va te ni ta ni ta mi byela n'wingi wa n'wina ku le ku hluvuleni le ku ta na mhaka ya ku mi fanele mi ya hlawula nuna loyi ku nga yena a nga ta sala a mi hlayisa aka vana lava la mutini na vatukulu va la mutini. Ee, se swi nga leswi ve ri mi fanele mi hlawula nhlengani. Ee, ku ndla ku moya wa la nga le manghoveni wu ta tlela kahle na vona va ta sala va ri kahle na cuma lexiya ku xi nga lowu na ngati ya vana la n'wana la mi nga ta va kuma ku va laha nga ta va a ringiwa ngati ya kwala kaya. Se hi lama ni tisaka wona lamo mahungu. Se a ku hluvuleni ka kona mhantongiso mi nga ta ndlisa swo mi hlawulela kona leswi va nga mi tirhisa swona. Ana na hina ha swi tiva hi tihundze hi kona ku va ku mi teka xisabelani mi chele mi chele mati mi ya ka yena nhlengani mi fika mi yisa xisabela xa mi teka voko ra nhlengani mi peta laha mi n'wi hlambisa swi vula ku se mi n'wi rhandzile. Mara mhantongiso la ku tamba leswi va ni rhumanga leswiwani leswiwa mi nga ni dlaya n'wana mhani no kombela mi nga ni dlaya. Yini tsundzuxeni? Wa ku mi tsundzuxa hi ku na va tiva vanhu va tikisela no ta mi tsundzuxa mi nga ni dlayi ka mantongisa ka mi nga ni dlayi n'wana a va ni rhumangi leswiwani leswi no mi tsundzuxa n'wana mhani loko mi ma cherise sweswo mati lama yena ani mo teka a ni na swihlangi swa swi loko ta ku tshama na swihlangi na swihlangi na lava tithoyilo va tiqlipi phela va la ku laviwa phela va tiqlipi madoda hi ku hambanahambana mhani n'wana na un'wana phela la ku laviwa n'wina n'wana mhani mo xihlangi xo ta mo teka voko ra xihlangi lexiyani mo peta hi sabelani mo hi sivula ku mi rhandze xona a va ha vuli nchumu a va ha ri na nomo swi mi xi rhandzile mi nga ni dlayi ka n'wana mhani leswi a va ni rhumanga swona no ko va ku mi thipa. Se vonani se loko ni ta ni teke mati lama ma ni hlambisa xihlangi lexiya ni rhandze n'wana luya or ni ndlise ku yini? Ee, swi vula ku n'wana luya mirhi ya nga ta mi hlayisa n'we mi karhi mi swi tiva ku mi ta tikumela hambi ri ri benthere kwala handle. Okay. Leswi a va ni rhumanga leswi a va ni rhumanga ko va ku mi tsundzuxa mi nga ni dlayi n'wana mhani. Swi vula ku hi ku kombisa mhani langusa miri ku loko ni nga laviwa laha kaya ni laha xihlangi. A ni va kulukumba la nga ta ku lori laya na ti-time wa vona mo Na va vona. Na mabaji ku bombiwini phela un'wana na un'wana la ku laviwa. Okay. Nga ni dlayi n'wana leswi a va nga ni rhumangi swona. Mi tirhe ngopfu. Mi tirhe ngopfu n'wana hi swona na ha famba mhani. Inkomu. Mi ta hi byela yini tindlala? Wo va mpundzu. Tindlala hi se za hi vona swa nkoka. Swona. Mhana Danisa, i swi twini leswi a ni ku byela swona hi Danisa ni ku Danisa lowa wena loyi xi kona xi nga ta va kona. Mara ka baba mira wa n'wi zonda n'wana yalowa yini? A n'wi zonda? I fanele u n'wi zonda mara mi n'wi voni nkulukumba la sukaka laha. I fanele u n'wi zonda mara mi n'wi voni nkulukumba la sukaka laha. Mathicara a va zonde n'wana wa xikolo na switsini. Ma tsundzuka leswi ya loko mina n'wana a dyondza xikolo le a ku ri na n'wana luya wo ka xisungele luya va ku hlekana. Ku na thicara un'wanyana a va ku a ku mani kambe leswi a n'wi zondisa swona na yena ma n'wi tsundzuka ka ene a dyondza na yena tlilasi ya kona n'wina luwa wa leswi a n'wi zondisa swo n'wana luya a nga n'wi zondi a swi ko va ku a phungela ngopfu n'wana luya se na Danisa i khome rero a nga zondiwi n'wana luya. Kona tatana mara mhaka leyi yi lava ku voniwa kahle no vula ku hi nga teki i xiboho hi xiboho hi ku xi hi fikisa makumu mara rizondho ri fanele ri ri kona a ka vanhu mathicara hinkwaswo swi voni hi a ri yexe loyiwa why va nga tangi na principal lava ta hi byela. A yi lavisisi. A yi lava ku lavisisi hu nge se fikela makumu hi lavisisa. Danisa n'wananga. Papa. Thicara wa wena xihungasi a ri kwala a kombisa leswaku a wu endli nchumu ka mintirho ya xikolo. Ni lava u n'wi byela n'wananga leswaku hikokwalaho ka yini u nga endli mintirho ya xikolo. Papa, xithicara xihungasi swi vulavula ku papa a ni swi tivi. Mina mintirho ya xikolo na endla hinkwayo. N'wananga, i vula ku leswi thicara xihungasi a nga fika leswi tata wa wena va lavelaka swona va nge thicara xihungasi a ri kwala. Hi swona a ri kwala, lava hemba ri kwala. Kasi va ri ni endle yini ka mhani? Ve ri wena le xikolweni le loko wena mathicara va ku nyika ntirho wa xikolo a wu endli. A ni endli mintirho ya xikolo mina. Va vula swona leswi nga hlaya xihungasi. Va nga ni nyanyukeli, futhi a na ku nyanyukeriwa hi nyanyukeli, a ni n'wana wa vona mina. Mina mintirho ya xikolo na va nga ni nyanyukeli. Wena Danisa, kasi va nga vuya i ta tshama wena. Mara n'wana loyi kasi. Isa mihlolo, yona mihlolo kasi mara n'wana loyi vona kambe loyi va tiko leri va nga ni dlayela n'wana ka tata wa Danisa. Wa swi vona leswi a ni ku byela swona? A ku na xa noyi xa la. Etinyawupe leti va dzahaka na vana van'wana exikolweni. Nyawupe se hi vula leswaku na n'wana tata wa Danisa. Mi vulavula njhani manje hi sweswo? Swidzidziharisi leswi va dzahaka na vana van'wana exikolweni. Oh, Mi xavisa n'wana wa mina mi n'wi xavisela xihungasi mi ku veve swidzidziharisi. Na mi vona ni swi vona nghena ra yena ra tikomba ku n'wina na yena mi rhange mi bula kwalomu mi hungasaka kona mabyaleni. Ni mi vonile. A hi swa ntsena ni swi vonile hungasi. Kambe va mi hlaya. E vana va njhani? Kambe va mi hlaya ku mi kota nguluve yi hlanta ku yi tlha yi phorha n'wana phorheli n'wana. Xo va xin'we xi tetana na loko mi lo nyika ka baba. Leyi mihlolo leyi nga ta Mihlolo ya ncini, mihlolo ya ncini, mihlolo ya n'wana wa mina na xihungasi wa n'wana. A ni swi vona nghenele ra yena ku n'wina na xihungasi mina timhaka leti mi ti tivaka hi n'wana loyi. Hi ku mina loyi pfuka hlaya nga ta tleketla nchumu va ta hlamala ku munhu wo tswala n'wana a tlhela xavisa ka. Hambi vona tswala va ri khome a vula ngo va tshike va ya suka ri munhu. Mina ni ta vona mihlolo mina n'wi boketa n'wi A yi vona mihlolo, mihlolo yi vona ta hlekisa vanhu tikweni. Mihlolo yona mi xaviseriwa n'wana wa mina. Mo ni pfunanyana. Danisa khomba ya mina. Wa tiva ni karhi ni ku lava wena. A mi laveleni ka ma. I nga se ni pfuna. Wa tiva tolo n'wana. I ni xumbadze ngopfu emahlweni ka tata wa wena. Eish, mhani, ni khomeleni a ni yo kwata. A wu kwatisa ngopfu. A wu kwatisa ngopfu yini? A ni kwatisa hi leswi n'wina na papa mi ni byela swona. Kwatisa n'wana loko vatswari va yena va karhi va n'wi komba ndlela ya ku leswi swi kahle leswi a swi kahle. U kwatise yini kwala hi ku thicara xihungasi a tata hi byela ku wena i tirhisa ku yini ene a ndlela ku hi ta ku a ri ka hi n'wi twini u vulavula ku yini. Ka mhani, kasi va nga thicara xihungasi va nga ta ni byela mahungu man'we laman'wana wona why va nga ni byeli? Va siye yini kwala? Swa ku va ni gangisa va ni byeli. Yini? Xihungasi. Mi nga hlamali. A gangisa wena n'wana wa mina. Mi nga hlamali mhani. Manana, ni barisa mina ni nkata bukuta wa matleketla. A nga ni tivi xihungasi. Lexi xikolo lexi a nga xi dyondza va n'wi dyondzisa pasa hinkwaswo mina nga ni dyondzanga. Ni ta n'wi landza i ta ni dyondzisa ni pasa. Kahle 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 n'wananga loko a le xikolweni i thicara, i mutswari ku fana na mina ni nga mutswari la kaya. Hi yini ni mara a ya ku gangisa mara n'wananga? Mhani, leswi va swi vulavulaka thicara xihungasi hinkwaswo mina vo ni hembela. Mina mintirho ya xikolo na endla. Hambi mo famba mi ya vutisa na vanghana va mina, va ta mi byela ku mina mintirho ya xikolo na endla. Thicara xihungasi va tshama va ri ndzhaku ka mina.